Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah lamo kawan ndak nampak ah, puta lah badan kamari ah. Eh, dima teh kawan duduaknyo? Patangnyo aden lah tigo ari bawisata, kawan. Maklumlah, jiwa aden ko masih mudo. Duduak lu, duduak. Jadi, kawan. Ah, baru jaleh mode muko kawan, ah. Indak basalam ayo awak dulu lah. Eh, iyo ya. Mohon maaf lahir dan batin yo, kawan. Ah, iko ado THR untuak kawan, ah. Bisa teh untuak bali bareh gainyo atau baju eh. Ijang pakai THR lah kawan, tah apo-apo teh kajo kawan yo. Iko tarimo kasih mah kawan. Iyo, samo-samo kawan. Lai jo kue gayo kawan leh. Lai bana tu kawan. Lataklah kue gayo tu mari ah. Minumlah. Iyo kue ya. Iyo. Alah, minum lah kawan. Lah. Segar. Kama teh kawan bagayo patang, mandanga bacarito kawan ah. Dangaan dek kawan di. Ambo patang o kuliliang Sumbar menya. Ambo tigo hari lalok di hotel kawan. Tigo hari marental oto pribadi kawan. Ndak cayo kawan dah, iko foto e ah. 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 Iyo rancak foto kawan ko tampak eh. Banyak pitih kawan nampak eh doh dikirimin anak di rantau patang doh. Indak kawan. Anak den di rantau tu zong menya. Iko pitih tabuang kacio den, den bongka o. Mantul kawan. Makasih yo kawan. Kama meteh kawan gayo salamo ko nya. Kalau ambo. Lai urang manelpon kawan. Ada panggilan masuk. Bentiang nampak e ko. Den angkek lu ya. Silahkan dia angkat. Halo. Selamat siang, Bapak. Boleh minta waktunya sebentar, Pak? Ada apa, ya? Kami dari asuransi. Oh, patutlah. Cantik dengar suaranya. Makasih, Bapak. Jawab pertanyaan saya ya, Pak. Apakah Bapak pergi dan pulang berwisata pasca Lebaran pakai mobil pribadi? Ya, jelas. Mobilnya baru buka palut. Bapak nyetir sendiri? Tidak, sopir yang nyetirkan. Apakah sudah masuk asuransi mobilnya, Pak? Saya kira sudah. Coba nanti saya tanyakan dulu. Berapa nilai mobil Bapak? Di bawah 1 miliar atau 1 miliar lebih? Di bawah 1 M saya rasa. Mobil apa yang Bapak pakai? Saya merental seperti mobil tarapel tua. Sia nan manelepon kawan do? Dareh kawan do. Nak gadih-gadih lo tambang kawan kini. Antahlah kawan, ndak tahu ambo di ma me salah ambo dah. Tibo-tibo me dimati e telpon e.